guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. Aro ghẹ gban nọ wẹ o. Ihọn video ne iran wu Iyore. Ihọn video ne iran wu, iran wo gha tie ẹbọ. Wẹ ọmwa ne ọ tie wẹ oghian ọba. Iyore, de iran ma gele mu wẹ oghian ọba, iran ma te gele mu ẹbọ gbe uẹ vbe otọ Ẹdo ne iran ma na si ẹkpẹti ọnrẹn ilo otọ Ẹdo ni nuẹn, iran ma na tie ẹbọ nuẹn, vbe uho ma ladian do tie ẹbọ nuẹn, iran ma na mu ẹbọ gbe uẹ vbe Ẹdo ne iran ma na tie wẹ oghian ọba. Ọre ẹbọ ne uwẹ tie vbe live video ni khian na gbe. Ẹ o, iran tie wẹ oghian ọba vbe otọ Ẹdo ni. Oghian ọba iran mu ẹbọ gbe, iran kpolo wẹ hin otọ Ẹdo ni rre, oghian ọba, oghian vbe u khin. U na wo ne u ba do ladian do gha mu ẹbọ gbe emwa vbe live video. Ghe uhunmwu ọ khian ya mu ẹbọ ni ne u tie ni, deba ne iran tie nuẹn vbe otọ Ẹdo ni. Because oghian ọba, oghian vbe khin, u fi unu gie rre ima, mẹ i de ne uwẹ. Enena ne imẹ wa ne imẹ ya tọlọ uwẹ erhọn, mẹ i de ne uwẹ. E video ne u ya khian oghian ọba, ọ gu mwẹ. Ne u ya khian oghian ọba, ọ gu mwẹ. Ne u ya fi unu gie ẹguae, ọ gu mwẹ. Ma e video ne iran vbe ya kpolo wẹ ne iran ya si ẹkpẹti ọnrẹn si ruẹ lẹ otọ Ẹdo, ọ rrọọ, ne iran ya kpolo wẹ hin otọ Ẹdo, ọ vbe rrọọ. Uwẹ mianmian nia, abi uwẹ ho ghẹ vbe mianmian, da wẹ na wa hunwan wa ghe wẹ, ọni miẹn wẹ a ma emwi na rua. A Iyore, ihọn iran wẹ u tie ẹbọ, I ma he miẹn video ni. But vbene I na họn ni, u na gele tie ẹbọ. Wẹ na tie ẹbọ ye emwi ne uwẹ na rẹn wẹ otọ Ẹdo ni, oghian ọba, oghian ẹvbo, de emwi ne ọ sẹ ne u na la Ẹdo, ke ẹdẹ ne iran dee ne u ma na yo. De emwi ne ọ siẹ, vbe ne u na re oghian ọba, oghian ẹvbo, ẹ wẹ ọ vbe ye unu vbe ta wẹ ọbọ ọkpa ne ọ ta ma wẹ ghe ọ wu ne ghe ọbo ni wẹ u zẹtin ghi la Ẹdo. De emwi ne ọ siẹ ne ẹbọ ni na tama wẹ vberriọ ni. Every time ya ladian do gha tie ẹbe kueku. Uwẹ wẹ ẹbọ ne uwẹ tie ni ghe ọ mu ọmwa rhọkpọrọkpa han. Ẹ mu imẹ han because irẹn ghẹ ẹbe kueku ẹ u tie. Mẹ ma zẹdẹ, mẹ ma ladian one day ne I do zẹ wẹ kpokpo. Emwi dan ne u ru vbe otọ Ẹdo ni, ẹ i gu ẹ gui yi, ọ ru ẹ mu mwẹ yi. There's no any other thing. Uhọn Iyore, Iyore ne oghian ọba, oghian ọba, oghian ẹvbo, uwẹ gha tie ọni. Ọmwa rhọkpọrọkpa ghi tie wẹ oghian ọba, tie wẹ oghian ẹvbo. Wẹ oghian ọba, oghian ẹvbo, oghian otọ ne Ẹdo, ọ ru khin. I wẹ ne I do tama wẹ, ma miẹn picture ni ne hia fẹfẹ ne u viọ ye evba ni. It's time for you to remove all those picture. Kẹkẹ picture ghe rre ima. Ma họn, because oghian ọba mwẹ emwi ne ọ ye egbe picture vberriọ ni ya ru. The more wẹ ya dẹgbe sẹ picture ni ya ye evba ni, the more ne ọ khian dẹgbe ya torment wẹ. Ma họn, I wẹ ne I tama wẹ, this short message wa do rhie nuẹn vbe owiẹ na. I wa bọ la wẹ egbe ne u ye uhunmwu mu erha igban vbe agbọn, na ye erha igban gba wẹ vbe asọn, gba wẹ vbe avan. I wa bọ la wẹ egbe. Ku uwẹ ke kpa yọ wẹ. Sẹtin kha, ọ wẹ irẹn ma gu iran guan o, ma gu iran guan. Wẹ ne uwẹ na rẹn oghian ọba wẹ wa khin. Wẹ ya zọ izọ ẹre nẹ, dọ vbe kue gia zọ. Wẹ ma wẹ ẹbọ egbe. Ẹghẹ ne erha ima na, ọ na fi ikọka unu vbe ẹghẹ ni, ivbi ikọka vbe iran kha, iran wẹ, egbe okpia miẹn yẹn vbe okhuo gbe, so far ne ẹyẹn wu. Today ghi vbo, ẹbọ ni gi iran sẹrriọ. Generation to generation, ẹbọ ni khin. Wẹ ke khian vbe ẹvbo ebo na, wẹ miẹn ivbi ikọka, orhuọn ọkpa kha wẹ ikọka rẹn kere, mẹ ma he miẹn ẹdẹ do uwa he miẹn, mẹ ma he miẹn, mẹ i gualọ. De egbe ne ọ mu uwẹ yi, u ma miẹn ne ọ gu ẹguọn, wẹ tobọ wẹ vbe advice egbe wẹ. Wẹ viọ picture erha ima, viọ picture Jenny Yesige viọ ye evba ni nẹ, u do a igua vbe emwa ne ima vbe rẹn ne egbe ne ima rere gbe otọ, do a ni iyọn gbẹn ẹghẹ hẹn. Wa lovbiẹ yan vbe ẹguẹ vbe ọ vbe ye hẹ. Wa rhie mu ẹjọ unu vbe ọ vbe ye hẹ. Emwi agbọn ni khin ne ọmwa rre do a ta. Responsible woman that call herself woman of God. Ọ do a ni ye unu ẹn ni iyọn gbẹn ẹghẹ ni iyẹn miẹn etẹn mwẹ ni kpeke na vbe okhian unu. Uhoho a vbe agbọn vbene uhoho a na, vbe abọ la wẹ egbe, ne ekhue mu, eguẹ hu ọdọ. Vbene u kha wẹ u sẹ, u ma miẹn ọdọ, u miẹn ne ọ muẹn ye owa. U miẹn, u ma miẹn ne ivbabọ la wẹ egbe vbe asọn, ne ivbabọ la wẹ egbe vbe agbọn, ne u gu egbe ya vbene u gu egbe ya na, vbene u gu egbe ya rria na, ọre u khian vbe gu avbe arria vbe ehe. Ohan ma mọ rere ma mẹ wẹ ma ghi yerre ẹbọ rẹrẹ ne iran mu gbuẹ, u ma ghi yerre ọkpọrọkpa rre. U na do a kha wẹ ọmwa ne ọ dẹ gbe tie wẹ oghian ọba. Ah, oghian ọba, wa ma rẹn ne uwa nọ oghian ọba. Obọ uwa ma rẹn, imẹ i de, mẹ i de ne uwa ni do play video uwa hia ẹfẹ ne uwa ya khian oghian ọba, de te uwa mianmian nẹ. Wẹ mianmian vbene iran ya si ẹkpẹtin emwi lo re nuẹn. Wẹ wa mianmian ni, ohan ma mọ rere ma mu na ladian na tie ẹbọ. Wa ye uhunmwu mu ẹbọ ne u tie o. Wẹ ọ yan ẹbọ ni ma, erha uwa ya every time. Erha uwa ya tie ẹbọ, erha uwa ya do a ladian do a tie ẹbọ, do a mu ididia ni ye ẹsige do a mu gbe iran. Ọmwa ne ọ yan ye, ọnii ma mu iye ẹgbẹ ọmwa dẹdẹmwẹdẹ. Wẹ do a mu ẹgbẹ ọmwa, ididia ni ye ẹsige gie uwẹ uhunmwu ne ivbabọ la wẹ egbe vbe agbọn ne u fi ẹkun irori vbene u fi ẹkun irori khian na. Wa hoho a. See this stupid, ọghọ nọ na ne ọ ma ma na. Uwẹ wa mianmian emwi na, ne emwi hia fẹfẹfẹ, da wẹ na wa huan wa wa ghe, wa wẹ na, ọ ma gia wa ghe, a si a ẹghẹ ọnii gbe egbe wa, ne uwẹ mẹ ghe te uwẹ gbe egbe uwẹ wa. Wẹ na wa si a, na wa si a, na wa si a. Ọ dẹgbe a ru yọ, uyan, uyan. Wẹ na dede vbe gu guan na, ọ ma sẹ na wa busy gbe. Because ọ wa mu ọrhuẹ eva na wa busy, a wa busy wa gbe ni nian. A wa busy wa gbe. Ẹmwẹ vbene ọ khian talọ sẹ ne orhuọn ọkpa khian vbe, because e busy gbe ẹ iran wa khin. Ọkpa vbe iran tie ẹbọ nẹ nẹ o, ne ọkpa iran ma tie ẹbọ nẹ. Ọnii na ma tie ẹbọ na, ne ọnii wa ka hoho a, ọ wa hoho a. Vbene ọ kpẹ sẹ vbe ẹvbo ebo ẹmwẹ ebe. Ọ gbe vbe Italy gbe, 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 ọ na do la Spain. Spain ọ ye ẹmwẹ ebe. Ọ ru sẹ ọ biẹ ne ovbi Senegal. Ọmọ wan, ọmọ ẹmwẹ ebe, yẹn ẹmwẹ ebe. Ọmọ na wẹ irẹn vbe mu la owa na vbe yọ ni vbe ya zẹ ọguọmwa dia eke ne ọ na vbe wẹ side chick. Rẹn wẹ side chick, rẹn wẹ sales girl lele ovbi Igbo, ọ na vbe rhie ovbi ẹre vbe nẹ. Egbe ọmwa vberriọ ni ne ọ hoho a vbe agbọn rhie uwa vbe ẹrinmwi, egbe ọmwa vberriọ ne ọ khian do gu ọmwa guan. Ọmwa khian vbe do kha wẹ, he, ẹ ta o, ọmwa vberriọ na gu mwẹ guan. Iran wẹ ne ọ tie ẹbọ ne ọmwa ma ma sẹ ọmwa. A ma rẹn wẹ a tama ẹn wẹ ne ọ ya sẹrriọ ehẹn. I ya ghe ọmwa ne ọ gu mwẹ diri ghe ọ ma ma sẹ mwẹ. I dede vbe zẹ yọ ẹre because ọ ma ma sẹ mwẹ. Ọ fi ekhua fi oko, ọ ma ma. Ekhua vbe oko ne ọ fi ọ ma, ọ ma ya ma. Mẹ na gẹ ẹbọ ọkpa vbe ẹdẹ nẹ, ẹbọ ni na bẹghe gha la ghoda ẹre, ẹbọ ni viọ, I fi erhẹn yọ. Ya fi erhẹn yọ, I ya filẹ kua. Emuẹn ni, I vbe si ya ye otọ, I ya mu kua ye ẹzẹ ne ẹzẹ ọ lọe gha rrie owa. I na gẹ ẹbọ ọkpa, ọ gha re church ye Bible ni giẹn ọnrẹn wa. Because Bible ni te ọ rua ro. Ọ gha re ẹbọ ẹga rinmwẹ ẹbọ na te rua ro, ọ sẹ ne emwi ne I gualọ ma na sẹ ọmwa obọ. Wẹ ọmwa wa rre ẹvbo ebo for how many years, u mwẹ ebe, ọ ma vbe, okhuo na ni kha na, ọ ma vbe iran ru, ọ ma kha ẹguae fian giẹgiẹ. Ọmọ ne ọ biẹ ne Senegal ne ọ ghi do a help vbe store, I do a, I fian giẹgiẹ, eke ne ọ na wẹ sales girl. Sales girl ọ wẹ evba ni, ẹ i yan yan ọnrẹn. Ọ rre do a yan pata, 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 pata vbe live video. Ọ sẹ mẹ na tama uwa, wa wẹ, ma mẹ anything ne ima rhirhi mu ladian live video, unless ọmwa ni so wa, ọ ke believe. Ma ni bun, ewa, eghọre, fake life, fake life, wẹ ne uwa bẹghe iran ni, ẹbọ wa mu egbe gẹgẹgẹgẹ. Ẹ wa gha hẹ yo hẹrre, iran ye ukodọlọ ya dọla o, rhie evba tie iran filẹ zuzu ya, yo ifuan o, ẹhẹn. Ifuẹn la ikhukhu hia fẹfẹ, iran vian viẹ ye ya, iran bu na gban, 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 gban. A wẹ, he o, he o, ene na fake life. Ọ bun sẹ vbọ. Fake life. Ovbi ẹvbo ẹre, ọ wa, iran te story, mẹ sẹtin ladian ni do tota ni do to ghe. Iran te story ẹre ma mwẹ, ni bun, ni bun. I ma sunu ye eni ọmwa rhọkpa, but ọ nọ rẹn ghi rẹn khin wẹ ne ọ khin ladian ne ọ do gu mwẹ guan. Ọ gha ghi ladian ẹghẹ ne imẹ na kha wẹ okay, wẹ mẹ gele kha. I do tama ne ọ khin wẹ yes, wẹ mẹ gele kha. Iran te story ẹre ma mwẹ hia fẹfẹfẹ. Ọ ye wọ vbe obọ mwẹ. Ebe ẹrọ, ọ gbe, akhuẹ vbe Italy ọ na la Spain. Ne ọ ya la Spain, wa nọ ẹn inu ugba ne ọ ghi ye owa ne ọ ya la ẹvbo ebo. Unu ukpo ne ọ ghi ye owa, ne ọ ghi ye, okay, irẹn vbe ye owa vbe o. Ne ọ ghi ye owa ne ọ ya la ẹvbo ebo. Wa gha ladian, wa do a fi unu, wa do a fi unu do a gie erha ima. Wa ladian, ima ma gu individual guan o. Ima, ọmwa ne ọ gu erha mwẹ guan, ọ vbe irẹn ma gu mwẹ guan, ọmwa ne ọ ghi gu erha imẹ guan, ọ vbe irẹn ma gu mwẹ guan. Ọmọ ni rẹn, ọmọ na gu erha guan na tie ẹbọ ne erha, ne ọ kha wẹ erha iran a tie ẹbọ na gha ma tie, wẹ ọmọ ni ma rẹn ne igba ma biẹ ta nọ. Vbene imẹ ye na wa biẹ ẹse. Ọmwa gu erha imẹ guan, iye imẹ wu, ẹdẹ nẹ na, kọ, emudu mwẹ ẹdẹ ma vbe na. Ẹdẹ nẹ na gba vbe 5 years ne iye mwẹ wu. Till today, emwa ne ọ ma wu iye mwẹ, ne ọ ma gu iye mwẹ wọ since that time, up till today, imẹ ye mu ẹbọ gbe iran, imẹ ye tie, imẹ ye mu ohu iran. I ye mu ohu iran. Ọmwa sẹtin ye oya ne iye mwẹ, iye mwẹ gha rre agbọn, vbe ọ wẹ iye mwẹ wu nọ, maybe ọ wẹ ọ ma ho ẹmwẹ iye mwẹ, iye mwẹ rre agbọn, iye mwẹ wu nẹ, wẹ imẹ do wọ si ọre, vbe ọ si egbe vberriọ ni rre. I wọ si ọre, ọre ne ọ khin iye mwẹ, ne ọ khin iran mwẹ. Ọ fi unu gie erha Ẹdo hia fẹfẹfẹ, u ma gu ọmwa ni guan ghẹ, ọ ni gu guan. De emwi ne erha ima ru? Erha ima e governor, e president, e senator, e House of Representative, ọ ma wẹ, ọ ma ye gha rrie ọba na mu nẹ, ne ọ ya dọlọ ẹvbo yi. De ne uwa kpokpo ẹe ba? A vbe rhie igho na, a vbe pay ẹre. A vbe rhie igho yọ obọ wẹ, this is the money ne u vbe entitled to vbe month, monthly payment, a vbe rhie nẹ, a rhie nẹ ne ọ ya gba ọghe egbe, gba ọghe ibiẹka vbe ẹguae evba. Ọ ma mu igho, ọ ma mu igho arriọba. Ọ ma mu. De uwa ghi mwẹ ẹwaẹn, de te uwa mwẹ ẹwaẹn, te uwa gha rẹn wẹ te a vbe rhie igho yọ obọ. Ne ọ ya gba ọghe egbe, gba ọghe ibiẹka ẹre. Igho ne uwa wẹ ne ọ do ya dọlọ ukpo yọ, uwa wẹ ne ọ do ya be school. I nọ uwa, imẹ i de ne uwa, mẹ ma i mwẹ ẹghẹ, I i dede mwẹ ẹghẹ. Uwa mu mwẹ vbe na. I wa miẹn video ni nian nẹ, ne iran wẹ Iyore wa ya tie ẹbọ, ọ ya mwẹ ladian. Mẹ i dede mwẹ ẹghẹ because imẹ a concentrate ya analyse emwi. Avbe fault uwa ni ya fẹfẹ ne uwa ma rẹn, ne iran do rhie ne uwa togho. Woto woto, gbosa gbosa, ẹkhẹn ya viọ ne uwa dẹrriọ, wa miẹn ọẹn. Mẹ ma dede mu egbe hie hie. Kherhe kherhe wẹ ne wa rhie ladian vbọ. Wa gha, vbọ sẹ egbe vberriọ ni rre. Wa i miẹn ni king vbe the whole Africa dẹ, ne ọ wẹ king irẹn khin, wa rhie ẹre ladian wẹ king irẹn khin o, king na ghi dọlọ ukpo yi, king na ghi bọlọ school khian, king na ọ ghi employ vbe iwinna. Wa i miẹn ẹdẹ, wa rhie ọkpa ladian, wa wẹ ne king na ru, because a pay ne iran. The colonial master, iran do mu ẹre ria. De iran ma mu ẹre ghẹ te iran sẹ king, a wẹ ne king gha gba ọghe ivbi ẹvbo ẹre, wa gha bẹghe vbene erha ima vbe sẹtin vbe ru ọghe ivbi ẹvbo ẹre. Ovbi ẹre la kpo, ọ na suẹn a dọlọ ẹvbo yi. Emwi ne ma vbe ya fẹfẹfẹ, ọ na ko tota ghe erha ima nọ, ne ọ tọ, ọ gha ru iya ne ọmọ. Ọ na fẹko ladian. U gha rrie otọ, u ma rherhe obọ khian mwẹ, u gha vbe suẹn ẹbọ nẹ, igho rẹrẹ, igho ne u ya do otọ ghan, igho ne u khian do gha pay different different. Ọ na cancel avbe CDA chairman, bush inspector vbe, ọ na cancel ehia. Ọ na cancel human trafficking. Ne eso, ne avbe oghian ọba eso ghi kha na nian wẹ, I ghi iran kporhu yọ, uwa ya, uwa huẹ, ne uwa ya rrie igho. Wa gha wẹ, orhunmwu ọkpa do report ma wa nẹ wẹ, ghe ọmwa ne ọ mu irẹn la ẹvbo ebo, wa gha miẹn ọnii igho, wa vbe wẹ madam, e picture wẹ gu mwẹ, do ma na do rhie igho rre, rre na do rhie picture, u rhie igho vbe obọ na, u rhie igho vbe obọ na, wa rhie ọko dẹ khian rhie a khian. Wa wu, wa fight human trafficking. Ẹdẹdẹ uwa hiehie. Erha ima ọ wẹ, iran vbe Obaseki, Obaseki na rhie obọ ba, iran ya cancel ẹre. Eke ne erha ima na wa kakabọ wa cancel emwi na, ne ọ ra vbe ọbo ne ọ wa mudia ne avbe madam ni, ọ na ye hia ya vẹn ẹbọ. Kọbo kọbo ne ọ wẹ iran dẹ gbe mudia ne avbe madam wẹ, avbe ibiẹka na ma na ghi rhie igho rre nẹ ghe ne ọ dẹ gbe a ru emwi ne iran, ọ na tie ẹbọ ni yọ. Ọ zẹghe emwi na na hia stop. Da wẹ na wa hu wa, wa ho, wa ho wẹ, ighe uwa wa mwẹ ẹwaẹn, wa mwẹ unu wa ya ma, unu wa khian ya brainwash emwa. Iran ya iye mu uwa yi. Mẹ gọe, I mwẹ ẹghẹ ọkpa ne iran ya rhie ọko dee, I mwẹ ẹghẹ ọkpa ne iran ya deba orhunmwu ọkpa ye emwi dan vbe odẹ dan. Because ẹvbo ni gha ma, ẹvbo na ma, ẹvbo ebo ma, ima hia na rre emwa na na. A na ye ẹmwata ya dọlọ otọ Ẹdo ni ye, dọlọ otọ ẹvbo ima ni yi. Ọ wa vbe rhiẹnrhiẹn. Ne ima ne ọ wa vbe gi ima wa vbe live, ivbi ima, iran fe, iran ke emwa kpẹ, iran vbe ya sẹ ye ẹvbo ni. Te a dọlọ emwa na yi, iran wẹ te ẹvbo ma, ẹvbo na wa ra. De emwi ne ọ lọghọ uwa yi? Ovbi ẹre wa ẹko wa tota ọghẹ, wa keke ne uwa ye, eke ne ọ ma ma ne uwa ye ni, wrong life ne uwa live ni, wa ya fi unu gie ovbi ẹre. Ne I miẹn otọ ne Ẹdo ni khian uwa ne ughẹ ighi ihan. Ohẹn mu uwa nian, wa rrie nọ Ẹdo nian. Iran wa vbe ghọ ọniọnniẹn, wa vbe ladian, wa vbe a yan unu yan, yan, yan. Ah, I he wa dee, I ma ho ni, I ma ho ni guan, I ma ho ni ta ẹmwẹ ne ọ i rrọmwọ unu fo. Ẹmwẹ vbe fo vbe unu imẹ, ẹ fo vbe unu imẹ, vbene amẹ rrọọ viọ, vbene ọ rre orhiọn mwẹ, erriọ amẹ, vbene ọ rre okun, erriọ amẹ rrọmwọ unu, amẹ ka vbe okun, wa miẹn ẹghẹ ẹdẹ wa, okun ka, amẹ ka vbe unu imẹ, ẹmwẹ ka vbe unu mwẹ. Amẹ vbe ka vbe uhunmwu ẹzẹ, then amẹ khian ka vbe uhunmwu ẹzẹ, then ẹmwẹ khian fo vbe unu mwẹ, ẹmwẹ fo vbe unu mwẹ, vbene ẹdẹ ya gbe erriọ, erriọ vbe ughughu ẹre nọ. Wa ku ẹmwẹ ye ovbi usun, osun ni giogio, ovbi osun de, ọbo khian ẹkpẹn, ọbo khian eni, ne ọ khian emila ne ọ fua ọbo, obọ eva ya tae. Ne ọ khian emila ne ọ fua ọbo, wa ya nẹ erha uwa vbe iye uwa, do ghe nọ. Erha imẹ nọkhua ọ khian emila ne ọ fua, osun ẹn wa ye rrọọ tito dia, ẹ gba mwẹ yọ. Emwikemwi ne u rhirhi viọ sẹ evba ne u na ya le erhunmwu ne ọ si ẹe ye evba ne ọ tobọ ẹre, emwi na ni ọ khian tobọ ẹre wa la uwu osun ni, ọ tobọ ẹre kpa. Ọ wa ye rrọọ, iran wẹ okpia mẹ khin, mẹ a mu osun ni ladian ne iran ga ni, the whole world wide, iran gha rrie aro osun ni, iran do gha ghe emwi ne ọ sunu vba. A ke do miẹn avbe etẹn mwẹ ni ikpia ni ke odaro, iran wẹ pastor iran khin. Avbe pastor nọ ye small start ya khian ikhian koki. Imẹ, ọkhọn ẹn, imẹ deba ẹmwẹ rhọkpa rhọkpa, ọkhọn ne u gha ọmọ ne imẹ biẹ, ọ na gha ovbi erha ye ẹmwẹ na ru emwi dan. I tae ladian, I tae. Ivbi erha mwẹ rre emwa na do ghe ta wẹ ne iran do sa ye ọmọ unu. Ovbi ọbo, ovbi ọbo ne ọbo imẹ wa khin. Erha mwẹ nọkhua ọbo ne ọ wa gele sẹ egbe erha ni wẹ, avbe emwa ni ru emwi ne erha ima vbe ẹguae, ọ suẹn ni erha mwẹ gha khin. Ọbo khian ẹkpẹn ọbo, erha imẹ nọkhua ọ khian, ọ khian emila ne ọ fua. Ne a na wa mu ikun ọmwa ye otọ na wẹ, ọ wu o, a mu ikun ye otọ. No. Erha imẹ nọkhua ọ wu, ọ rre ukpo. Iran hia fẹfẹ vbe hia, ehia fẹ, iran lẹga ẹre. Evba ni ighogho na wa ladian ku vbe owa, ehia na wa, ehia wa fuọfua ighogho. Iran ghi ladian, emila ne ọ fua ku lele ore khian. Ikhuo ẹvbo iran, because ọ ta ye otọ wẹ ne irẹn ya rrie. Ọ wẹ vbene egbe irẹn na ye na wa sanmwẹ otọ khian re. A uwa, orhu ọkpa do ladian ọba do rhie isẹ ne ọ ma ma do ye emwi ne ọba ya wẹ. Una no let me vex, I just dey vex today. Wẹ gu ọ uwa yi. Ke bo, ke kurhe ke emwi ne ọ rre uwu irọ ghe je bo je wa sẹ nọ. That way na wa hunwan. What is wrong with you people? Ọ sunu. That way na wa hunwan. Oh, abeg, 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 abeg. A wẹ na wa hunwan, wa do ladian, wa do ru mati, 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 mati. A Meri dia vbe azẹn ọmwa ya nẹ. Ọ sẹ, iran wa sẹ ẹdẹ ne ọ gba ye Ẹdo. The D-Day dey come. Ọ sẹ ẹdẹ ne ọ gba ye Ẹdo. Then I gha viọ ne uwa woto woto ọre dee. Ọ sẹ ẹdẹ ne ọ gba gele wa ye Ẹdo. Vbene fẹko wa ya tọlọ uwa rrọọ na, wẹ wa ya tọlọ uwa rrọọ na, ọ ma sẹ, Iyore ne ọ rrọọ ni, Iyore ne ọ rrọọ ni. E picture ni ima na gu ẹe viọ ye otọ, wa miẹn. Uwẹnrhiọn ọta, idia ni ye ẹse ghe khian ya gbuẹ ladian vbe owa, wa miẹn. Uwẹnrhiọn ọta, ọ i wa viẹ, ọ i viọ ihiẹn ye obọ, viọ ihiẹn ye obọ, ne ọ khian ya gbuẹ ladian. U ma he miẹn, uhunmwu ne ọ ma gie ne u kha wẹ ọ gie ruẹ ni. Ẹ i wa dee nuẹn. I'm not in a good mood today. Wẹ orhiọn mwẹ no wẹ a dee sẹ, orhiọn mwẹ ne ma dẹdẹ a dee. Mẹ ma te dẹdẹ ho ni dẹdẹ ladian vbe live video vbe na. I wa miẹn na wẹ, ah, ọ ma mu Iyore, mudia nẹ o, ọ mwẹ emwi ne uwẹ ya khuẹ ẹbọ a? Wẹ na dobọ a ye emwi ya fe ya khuẹ ẹbọ, ẹbọ ni ne iran mu gbe uwẹ, wẹ sẹtin khuọ ẹre. Ẹrinmwi, ọ fẹko ru khian wẹ kherhe kherhe nọ. Vbene HIV ya gbe ọmwa erriọ ye, ọ kua wẹ, wẹ, iya. Wẹ ma, wẹ ghe the years ne ẹwa kpẹ rre ima ya, ne ọ ya fi kọka unu, ne ọ ya tie ẹbọ ni kọka. wẹ ye do ghẹ do sẹ ẹdẹ nẹ na wẹ how many years nọ khin. Ẹbọ ni ye rrọọ. Avbe emwa ni give wẹ hope wẹ hẹn ẹbọ egbe, ẹbọ egbe, wẹ no problem. Ẹghẹ ne ọ ya sunu, u miẹn rhọkpa rhọkpa. Sokpan emwa ne uwẹ vbe gha igho ni na, avbe igho ne u yi dia ni ye ẹsige vbe mota ne u ye, eni Ẹdo ya khuan ni, emwa ne u vbe gha ẹre na, ọ vbe guẹ gha vbe ẹbọ ni. Iran vbe guẹ gha vbe ẹbọ ni, avbe emwa ni support wẹ, iran vbe gha vbọ kherhe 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 kherhe, agbọn ne iran kun ẹbọ ni yi ne iran guẹ gha vbọ. Ohan ma mu, rhirhi ma mu, u ma vbe ru ẹwẹ ẹmwẹ na gele sunu. Instead of you to find solution vbene uwa ya solve a problem, u ma find a solution vbene uwa ya solve a problem, u ladian do a tie ẹbọ, tie ẹbọ ne uhunmwu. Uhoho wa vbe agbọn, do a nẹ wẹ, wa rhie ukpẹ ye emwi, wẹ na khu ẹke miẹn tie ẹmwẹ. Ke uwẹ ke ne uwa vbe gba ne iyẹn ne ọ ma ma ni. Ọmwa agbọn ni khin. Okay, 47 years old woman, ọni wa khin dede nẹ. Ọna wa tie dede. Nene okhuo sef ne ọ ma miẹn, ọ tie wẹ dede, wẹ wa vbe kue ye dede, 47 years khin dede nẹ. Ọni ye ovbi, ovbi ọkhan, 47 years. Wẹ rre 40 years, ọni rre 47 years, wa, ọni ọ kue vbe ma ni, wa ni gualọ ivbi ibiẹka ne uwa khian gha friend. Wa piẹ rua. Ke uwẹ ke ne okpia ke nene okhuo wa hia piẹ rua, because iyẹn guẹn ghẹ uwa na, uwa ye egbe uwa ya na. Iyẹn na gia na dian vbe, na ladian vbe public. Wa kẹtẹkẹtẹ mẹ nẹ, vbene erha ima khare wẹ, Patrick Ọbayagbọn na. You are goat headed. Wa take time o, wa dẹgbe fi unu gie erha ima vbe palace ni. Ne uwa do kha wẹ wa ma gu individual guan ghe nọkpa wa gu guan. Ọmwa ne ọ tie ẹbọ ne erha, ọmwa ne ọ fi unu gie erha, ọmwa wẹ imẹ gu guan, mẹ wa gu guan. Unless ọmọ ne ọ ma rẹn ne egbe, ọ khian kha wẹ irẹn ya gu guan. Wẹ a rẹn emwi ne uwẹ ya khọ gu osuẹn, uwẹ vbe rẹn ghe erriọ ọghọmwa vbe wa vbe ye woto woto. Wa vbe rẹn vbene uwẹ wa vbe ye, vbene uwẹ wa vbe zika vbe owẹ, erriọ ọmwa vbe wa vbe zika vbe owẹ woto woto. Ah ah, wetin? Vbọ si egbe vberriọ ni rre? Ma ruọ. Una take time o. Ma ho ni guan vbe na. I no wan just talk. I just dey, the mood wey I just dey today, let me just face that mood. Iyore wa ya mwẹ ladian. I say no, no, all this word wey I even dey talk, I no wan talk am today sef. Take your time o. Wa ẹko wa rhie ẹwaẹn wa ye uhunmwu uwa. Dọmwa wẹ ne iran wa uhunmwu uwa, ọ ma miẹn wẹ te a wa kọn. Da wẹ ne ẹvbo furre, ọ ma miẹn wẹ ne avbe evuato vbe fian otọ ne ọ ma ma do a rre evbare vbe ọgua ediọn. Uwa hoho, uwa gu igue ya vbe ẹdagbọn uwa. Ovbi ẹre ko tota ye, ọ fẹ ko tota ye ẹguae, ẹrriọ ọmwa tọlọ ọmwa, vbene ẹvbo a ya ma hẹ, ovbi ẹre ye, wa keke ne uwa ye, eke ne ọ kẹkẹ ne uwa ye, ne uwa ma na, agbọn ma na ma uwa, wa kevbe ne iran fi unu gie. Ah, wa kevbe ne iran fi unu gie ovbi ẹre. Human trafficking ọ na do dọ ẹre yọ. Egbe ghi yọ khe emwa ne avbe ibiẹka ne ọ ma sẹ ne iran viọ hin owa rre, egbe ghi yọ khe iran. Ọ ma te wa ru ewẹn de, iran mu iran ne avbe madam ne egbe ma vbe ọkhọ, madam mu iran sẹ emwa na nẹ, ọ do mu iran ya fia, ifia da. Ovbi ẹre na ko sẹ ọfu yọ, erha ima ni nọ na ma. Ọ na ko sẹ ọfu rre yọ, egbe ghi yọ khe ivbi ibiẹka ni. Ke ne ọ vbe rhie emwa na, ne iran vbe mudia emwa na, egbe yọ khe hia. Ah, human trafficking fo. Ivbi Ẹdo ghi gbe igbe agia, ivbi Ẹdo ni bu iran ghi gbe igbe agia. Wẹ a wa sẹ eke ne iran na gbe igbe, ivbi ẹvbo ọvbehe ọ ghi wa vuọn. Mẹ ma ho ne imẹ guan. Ọnii nọ wẹ irẹn ma gu, irẹn ma gu individual guan, ne irẹn ma bẹghe eke ne irẹn ye evba. Inu ivbi Ẹdo gbe igbe agia evba. Ivbi Ẹdo ghi ka bọ gbe igbe agia, unu ne ọ wa gele wa zẹ real Benin people, iran ghi gbe igbe agia. Ne bu iran hia ghi winna. Erha ima wa tọ kpẹre o, wa tọ kpẹre, wa tọ kpẹre, wa tọ kpẹre. Ọmwa ne ọ wẹ irẹn ma bẹghe iwinna ne u winna vbe otọ Ẹdo ni, ọmwa ni ghe dẹgbe bẹghe odẹ vbe arria na, ọ ya sa arria ne odẹ, ọ vbe dẹgbe rhie arria vbe ọ vbe rua o. Wẹ ẹvbo ghẹ, emwa do ya wulo, iran wulo ye desert, iran wulo ye ẹzẹ, iran wulo iran vbe owa. Ivbi Ẹdo ọkpa, ọ wulo ye desert, ọ wulo ye ẹzẹ. Ivbi Senegal ne ọ wulo, ivbi Ghana ne ọ wulo, iran vbe khulo ni kpa hin ẹvbo iran rre. Ivbi Liberia ni wulo ye ẹzẹ, ivbi Senegal ghi wulo ye ẹzẹ sẹ, iran lele Mauritania ya la Sahara, I la Tenerife. Avbe ne u gba yan, avbe eni ọ ghi wulo sẹ, eni ọ take risk sẹ, ivbi Francophone ọ ghi wulo sẹ ye odẹ. Wẹ miẹn video ne iran ru. Ivbi Senegal ọ ghi wulo sẹ, ivbi Francophone, ivbi Ghana ọ ghi wulo sẹ. Erha ima vbe ya mu nene vbe odọ ni, wẹ ne iran vbe do a wulo a. Erha ima vbe ya khulo iran vbe odọ. Wa gheghe wa tota, wa ma dẹdẹ miẹn ẹmwẹ ne uwa ta, wa. Ah, ah. Ọ gha gele ivbi ẹdẹ ọkpa, wa gele wulo ye odẹ ni, ẹhẹn. Ẹbọ ne uwa tie emwi ne uwa ru, enikaro ọghe otọ ne ọ do ni, ọ zurre ne uwa gbe. Ẹo, ẹ i ivbi ẹdẹ ọkpa, ivbi ẹvbo vbe hia vbe otọ agbọn na hia fẹfẹ, vbe otọ Africa na hia fẹfẹfẹ. Iran vbene iran ya la odẹ ni, erha iran ya wulo, eso ne ọ vbe survive, ọ vbe survive. Erha ima mwẹ obọ vbe emwi ne ọ khulo iran hin, khulo iran hin owa rre. Ẹ i re ọ khulo iran, ẹ i re ọ wẹ emwi ne ọ khulo iran, ẹ i re ọ wẹ ne employment ẹ gha rrọọ, ẹ i re ọ wẹ ne iran gha mwẹ orhukpa, ẹ i re ọ wẹ ne iran gha mwẹ hospital, ẹ i re government, ẹ i re governor, ẹ i re head of state, ẹ i re governor, ẹ i re senator, ẹ i re House of Representative. De wa, de ne uwa wẹ ne ọ ru vbọ? Rẹn ọ khian ya control iran. Ah. Ọ mwẹ eke ne level king sẹ vbe government, ne ọ sẹtin guan sẹ, ne ọ sẹtin kha wẹ gheghe. Ọ mwẹ eke ne level ẹre sẹ. Ọ do mẹ ma dẹdẹ blame wẹ ne uwẹ ma na ye school ni, ne u na gua gbẹn ni, u gua tie, u gua gbẹn ni. So, ọ siẹ. Ugu uwa eva nia, wa i gua tie, wa i gua gbẹn, e a ye vbe ugie owa, wa ma rẹn. Ọ siẹ ye uwa egbe. U gua tie, u gua gbẹn. Gberra emwi ne ọdafẹn uwa ghi mu ne uwa wẹ, okay, uwa la rre o, do ghe emwi ne ọ wa vbe khian na, ọ vbe do gbẹn, ọ vbe do gbẹn ladian, ọ vbe do tama ruẹ ghe vbene uwa ta, ghe vbene uwa ta, mumude, mumude. Ọ vbe do ta ladian, ọ do ru yama, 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 ọ do ru yama, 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 a ke di. Wẹ de king ọkpa, vbene ọba of Lagos ye, Ooni of Ife, Ọlaafin of Ọyọ, de ukpo ọkpa ne uwa miẹn ghe ọ so, de school ọkpa ne uwa miẹn ghe iran bọ, de company ọkpa ne uwa miẹn ghe iran na employ ọmwa, wa tae, ne erha ima ma sẹtin ghi ru. Wa tae. Ne Ẹdo a ma ne Uselu ma, erha ima ye. Iyore, take your time o. Ku uwẹ ke ovbi ọtobọ, wa si amẹ ne ọ gba Ẹdo na. Amẹ ne ọ gba Ẹdo na, ne ọ wa gba Ẹdo na, ne ọ gbe ọrho gbe emwi hia fẹ wa ye Ẹdo na. Wa si ẹe, wa ya gualọ vbene uwa ya si ọrho ni hin otọ Ẹdo rre, emwi dan ne uwa si rre ni, wa vbene uwa ya ru ẹre hin otọ Ẹdo na rre, because avbe talọ na ya fẹfẹ wa si ẹe. Ovbi ọmọ zẹ ovbi ọtobọ si ẹe. Wa wa rẹn vbene uwa wa ya ruẹ. A so uhunmwu azan na so yi, eke ne a mwẹ na la ha, evba na na zọbọ ẹre. Because wa eva ka suẹn, ovbi ọtobọ i suẹn wẹ, wẹ ne Iyore na lele. So wa rẹn vbene uwa ya ruẹ hẹ. Iran ni kẹ, da na dobọ wa wẹ a gu iran ni kẹ guan, ẹ gha gu iran ni kẹ guan, because emwi ne iran bẹghe wu wa ru, na miẹn kẹ, I want to join the line, ẹ ne iran ya join, ẹ iran ya join uwa. Wa na wa ọka lotu chairman, chairlady, wa na wa ọka lotu emwi dan na. Ọ wa take time o. Ọghe ọtobọ ne ọ rre, ọnii ghi ru egbe, ọnii repent nẹ. Ọnii ghi ru egbe, ọnii ghi ru, ovbi ọtobọ ne ọ rre ghi ru, ọnii repent nẹ. Just wẹ iyẹn suẹn, ọ sẹ ne a na ye rhie ne irẹn yọ. Ọ ghi Iyore ne ọ rrọọ, wẹ gu ẹe ban. Ọ vbe emwa ne ọ wẹ gie iran ban ne ọ rrọọ. Enikaro ọre ke uwa, no problem. Uhunmwu ne enikaro ma gie ne uwa kha wẹ ọ gie uwa. Ọ sẹghẹ, a miẹn egbe. Enikaro ma gie mwẹ because iran wẹ, ọmwa ne ọ khare wẹ erha irẹn ọre, gha gu erha irẹn guan tie ẹbọ ne erha irẹn. I ghi rẹn guan yọ, ghẹ irẹn a tie ẹbọ na. Ọmọ ni ọmọ. Ọmọ hia ma biẹ. A kakabọ wa bi mẹ sẹ, so ọmwa ne ọ insult erha mwẹ, mẹ ọ insult. Ọ sẹ ẹre na guan. Oya ya sinmwi ẹvbo ọmwa. Oya i khian ya sinmwi ẹvbo, ẹ i khian ya sinmwi, oya ẹ i khian ya gbinna ne erha mwẹ, gbinna ne iye mwẹ. Iyore picture ni fẹ, wa ẹko wa viọ vbe picture ni, wa rẹn wẹ egbe a ọkhọ wẹ. Anyway, ne wa ẹko wa ladian, wa do tama uwa. So, till the D-Day, ọ sẹ ẹdẹ ne ọ gba ye Ẹdo. Ọ gba ma mu egbe ne ọ ya ye Ẹdo, ne ẹdẹ ne ọ gba ye Ẹdo, ẹdẹrriọ khian sa lẹ hia kua owa.